Üç kün devamında zemaneviy oyunlar ve muzıka Türkiyeniñ Ankara şeerinde Solo Dance festivali olıp keçti. Anda dünyanıñ bir çoq memleketinden iştirakçiler keldi. Şu cümleden Ukraina, Poloniya, İsveçre, Avstraliya ve Birleşken Devletler. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Solo oyunda er şey müim, beden ve el areketleri, çıray. Sanada bulunğan bir kişi seyircilerge areketlerini ve duyğularını añlatmaq kerek. Böyle maqsadnen Ankaradaki Solo Dance festival sanasına Alöna ve Anastasiya çıqa. Olar Ukrainanı temsil ete, festivalde iştirak etmek olar içün şeref ve tecribe olğanını aytalar. Послушать, uvidet, poprobovat. Eşitmek, körmek, ıntılıp baqmaq, mında kelgen horeograflarnen qonuşmaq. Bütün bu pek meraqlı, çünki er kes dünyanıñ türlü-türlü memleketinden ve er birisi farqlıdır. Ya mogu skazat pro Ukrainu. Men Ukraina aqqında ayta bilem. Ukrain oyunı şimdi pek inkişaf ete ve bu yerde bulunmaq fırsat onıñ isbatıdır. Ukrain oyunı daa ziyade belli olacağına quvanam ve biz içün improvizatsiya bu adiy ve normal bir şeydir, vau kibi degil. Oyunda improvizatsiya yapmağa bilüv pek müimdir, dep aytalar teşkilâtçılar, çünki bu, bir kişiniñ kelecek daqqada ne olacağını bilmeden, tüşünmeden, muzıkanı eşite, areket ete ve icat ete bilecegi añlamına kele. Festivalniñ maqsadı, zemaneviy horeografiyanıñ türlü-türlü üslüplerini köstermektir. Ana amacı şu. Biz, iştirakçiler ve horeograflar, başqa-başqa adamlarnen ve olarnıñ medeniyetinen tanışqanlarını istedik. Öz medeniyeti aqqında aytıp bersinler ve ilerideki inkişaf içün tecribe alsınlar dep, bütün şartlarını yaratmağa tırıştıq. Ankarada Solo Dance festivali ilk sefer keçken sene olıp keçti. Bu sene ise mıqyası bayağı östi. Mında bir çoq dünya memleketinden artistler keldi. Olarnıñ arasında Ukraina, Poloniya, Frenkistan, Çehiya, Avstraliya ve Amerika Birleşken Devletler. Ediye Kataman, Halise Zinedin, UATV, Ankara.